Thaum wb txom nyem ces koj hlub kuv, thaum wb muaj nyiaj ces kuv tsis txim txiaj rau koj. Nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv zoo siab kuv tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Kuv kuj npaj tau ib txoj neej neeg sab sib huam kuv yuav muab coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Txoj me neej neeg ntawm no kuj tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Npaus Lis Qhas Xais ntawd. Koj hais tias ua lub neej lwj lwj siab li, kom kuv tus ua niam laus ho muab koj txoj me neej neeg ntawm no coj los nthuav tawm pub rau peb sawv daws tau paub hais tias txiv neej lub siab lim hiam npaum li cas. Yog li no, kuv yuav los coj caw yaum tag nrho peb ib tsoom poj niam Hmoob, peb sib coj los mus mloog txoj me neej neeg tham pem ntawm no, thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb thaum muaj nyiaj lawm lawv ho saib yus tsis txim txiaj ho zoo li cas rau li cas thiab. Yog li peb ho ua lub siab ntev los nrog kuv mus mloog ua ke. Nyob li thaum ub uas kuv los yuav kuv tus txiv no, wb txom txom nyem kawg nawb. Kuv los yuav kuv tus txiv no peb hnub xwb, niam pog txiv yawg yeej tsis nyiam wb na, niam pog txiv yawg yeej tsis nyiam. Ces lawv yeej muab wb faib puag thaum ntxov ntxov lawm na, lawv yeej muab wb faib lawm. Ces wb kuj mus ua ib lub me nyuam tsev wb nyob wb na. Thaum no ces kuv yeej xav hais tias lawv tsis nyiam kuv lawm ces kuv yuav rau siab ntso mus ua liaj ua teb ua lag ua luam, kom muaj ib hnub twg niam pog thiab txiv yawg tig rov qab los fwm yus no. Ces kuv rau rau siab ua teb, thaum ntawd mas peb nyob rau sab Npaus Lis Qhas Xais ntawd, peb kuj ua qib thiab ua dib thiab ua taub twg taub dag coj los muag rau Suav xwb. Ces thaum no yus mus luaj tej thaj niag teb loj loj kawg los yus tus txiv yeej nrog yus mus luaj. Yus tus txiv yeej hais rau yus tias koj niam, wb txom txom nyem es rau rau siab ua na, rau rau siab khwv wb thiaj li muaj li luag. Ces kuv niam hais tias koj txiv, kuv yuav tsis pub koj ntshaw. Xyoo no wb tsis muaj dab tsi los wb rau rau siab khwv, lwm xyoo kom wb muaj me ntsis nyiaj. Lwm xyoo ho tsis tau txaus yuav tsheb los puag lwm xyoo wb mam ho yuav. Ces wb rau rau siab khwv na, rau rau siab khwv thaum ntawd ces wb tseem tsis tau muaj ib tug me nyuam ces wb rau rau siab khwv, kuv tus txiv yeej rau rau siab pab kuv ces kuv yeej hais rau kuv tus txiv tias koj txiv, kuv yeej paub hais tias koj ntshaw ntshaw txoj kev muaj nyiaj, koj ntshaw ntshaw txoj kev kom luag tej fwm koj. Hnub no kuv yuav rau rau siab los pab koj, kuv yuav rau rau siab los nrog koj ua, los nrog koj khwv kom wb lub neej zoo. Ces thaum no wb twb los mus luaj thaj teb ntawd tag ces wb kuj los mus cog thaj teb ntawd na, wb mus cog thaj teb ntawd, cog taub cog dib, cog nyuag puas tsav puas yam cog qib li na, ces khwv khwv kawg li na. Tsuas yog hais tias nthua li nthua nthua li nthua xwb, lawv yeej tsis pub suav tshuaj tua li. Yog thaum koj suav tshuaj tua lawm es lawv los kuaj yog muaj tus ntxhiab tshuaj nyob rau yus cov khoom, ces lawv yuav tsis yuav thiab no na. Ces wb niam txiv ntawd nthua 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 cov pob kws ntawd na, ces tsaus ntuj ces kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv tias, koj niam, no wb nyob tom teb no los tsis muaj dab tsi noj ces koj nyob, koj nyob es kuv mus cuab nas, kuv mus cuab nas ib chim kuv los. Ces nws txawm hais li no rau kuv, ces kuv txawm tias ua li ua li mas mus tsuag tsuag es txhob mus lig lig na. Ces thaum ntawd ces twb yog tsaus ntuj na, nyuag kab nyuag nas nyuag noog quaj zom zaws, nrhiav chaw pw zom zaws lawm ntag. Ces kuv tus txiv pais lauj. Ces nws pais lawm ces kuv ua hmo siav cas nws yeej tsis los li. Ces thaum no ces txawm pom, txawm hnov ib lub niag suab uas tham kis kis koos koos puag nram ntav toj ntag. Ces kuv xav tias npab cas es nws ib leeg ua cas leej twg ho yuav nrog nws tham kis kis koos koos ne. Ces kuv tseem nyob twj ywm hauv tsev tos thiab os. Ua cas tham los ze zus ze zus ze zus nram qab tsev ntag lauj. Cas tham li loo li loo koj yeej tsis hnov ib lo tseeb li ntag. Tab sis wb mus ua teb nyob rau puag tom ntug zoov na ces deb deb kawg. Lawv hais tias ua ze ze los nim no fab fab ces cia wb mus ua puag tom hav zoov es wb luaj hav txiv yeem laus xwb thiaj li tsis fab no. Ces wb mus luaj deb deb na ces ua cas los txog rau ntawm qab tsev kis kis koos koos ntawd kuv yeej tsis hnov ib lo tseeb li ntag. Tab sis pheej hnov tham li li loo loo li neeg tham ntag, tab sis cas tsis hnov ib lo tseeb li. Ces kuv maj mam tawm mus txog rau ntawm qab tsib taug ces kuv xam, ua cas yeej tsis pom leej twg kab teeb li, cas ntuj teb tsaus nti xwb. Ces o, thaum no cas tsis muaj leej twg li, kuv twb hnov zoo li los txog no lawm ntag, ua cas tsis muaj ib tug neeg li ne? Kuv txawm xav li ntawd. Ces o, cas cia li ntsiag to ntsiag niaj lawm thiab. Ces kuv tsis tau luag lauj, kuv rov qab khiav nkag rau hauv tsev lawm. Thaum ntawd mas kuv yeej rauv ib cug tawg cig cig thiab. Ces kuv tsis tau luag ces kuv nkag kiag rau hauv tsev ces lub niag qhov rooj ntawd mas wb ua tsev teb mas wb ua dai niag txiag no tsij kiag rau saud ces rov qab dhov kiag rau hauv xwb. Ces kuv los kaw kiag lub qhov rooj ntawd, ces kuv rov qab nkag rau hauv tsev. Ces kuv nkag rau hauv tsev pab mam li plaub tsib nas this xwb, ua cas rov qab hnov tham kiv kiv koom koom ntag. Kuv tias pab ua li cas tus sim zeej dab tsi yuav tham li li loo loo nrad ne? Yog tias yog kuv niag thaub no mas tsis muaj leej twg nrog nws tham na, ntshe nws ho mus ntsib leej twg es nim no nkawd ho tau khub es nkawd ho tham cas ne? Ces kuv mloog zoo, rov qab mloog zoo zoo, ua cas cia li ntsiag lawm thiab. Ces o, thaum no ces tsis tau luag li lauj, tsis tau luag li lawm ces ua li cas tib pliag zog xwb cas txawm sim hnov nrov zij zuag ntag. Nrov zij zuag pem wb luag teb mas muaj ib co niag hav nqeeb os. Txawm sim nrov zij zuag zij zuag zij zuag ntag, kuv xav tias pab ua li cas hav nqeeb yuav nrov zij zij zuag li ntawd ne? Nrov zij zij zuag zuag ho cia li w av ntag. Ces thaum no w av nrov zij zij zuag rau saum wb lub niag qaum tsev, thaum ntawd mas wb muab cov niag nqeeb coj los mus vov xwb. Ces nrov zij zij zuag zuag rau saud ntag ces kuv tsis tau luag li lauj. Kuv tsis tau luag ces kuv ntshai dhau ces luag tej laus hais tias nim no mus pw tom teb ces kom yog dab tsi los hem yus tsis tau luag ces kom tso zis ywg qhov cub thiab kom muab khau xuam hlais hlawv no na. Ces kuv ntshai heev lauj, ces kuv cia li tso kiag yis ywg qhov cub ntag. Tso kiag yis ywg qhov cub ces o, thaum no ces nim no kuv tias ub tsis tau, hlais kiag kuv sab khau ib qho no coj los mus hlawv thiab. Ces kuv hlais kiag kuv ib sab khau xuam ntawd coj los mus hlawv. Hlawv kiag ces tseem hnov tsw ntxiag xwb ntag. Ub tsis tau thiab, tsuab kiag ib teg nyuag kua txob saum txees coj los pov kiag qhov cub. Ces ub, thaum ntawd ces kua txob ntshawb laws tuaj mus ces hnov tus dab tsi txham dhev ntag lauj, qhib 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 rau sab tod lawm ntag lauj. Ces ub, thaum no yus los niag hluas hluas thiab yus tsis paub dab tsi thiab, ces yus xav tias ua cas dab tsi yuav txham dib dib deb deb xwb. Ces kuv nyob nyob ib pliag ces ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus, ces kuv niag txiv thiaj li los lauj. Kuv niag txiv thiaj li los na, nws los txog ces kuv hais rau nws hais tias, koj txiv, cas koj yuav mus ntev ua luaj li, koj paub tias kuv tsis tau luag. Ces kuv txawm li no rau kuv niag txiv thiab. Ces kuv niag txiv txawm tias, ab, ntshai dab tsi na, tej no nws muaj dab tsi na? Ces kuv kuj tsis piav qhia kuv tus txiv thiab os. Ces wb kuj los mus ua teb li ntawd tau ib tog hli ntawd ces wb kuj mus ua teb tag ces wb los tsev. Wb los tsev ces kuv txawm qhia rau kuv niag txiv hais tias, nim no hnub i es koj mus tua nas lawm es kuv tsis tau luag zoo li muaj dab tsi los. Ces kuv niag txiv cem cem kuv tias ntshai dab tsi na, ruam los cas, tej no teb do dus no niam muaj dab tsi? Ces nws txawm li no rau kuv na. Ces kuj tsis muaj dab tsi thiab ces wb kuj los mus, nim no txog caij nthua ces wb kuj los mus nthua. Wb kuj los mus nthua los mus dob ces txog caij hlais wb kuj mus hlais thiab ces wb coj los mus muag na. Wb hlais qib coj los mus muag thiab, wb de dib de taub coj los mus muag tib si. Ces xyoo ntawd wb kuj khwv tau me ntsis nyiaj na, wb khwv tau me ntsis nyiaj ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, ab thaub, wb tsis muaj lub tsev zoo nyob ces cia wb muab ib qho los mus ua lub tsev. Ces wb thiaj li tau muab ib qho coj los mus ua lub tsev na. Wb muab ib qho coj los mus ua lub tsev tag ces thaum no ces wb tshuav nyiaj me me xwb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias wb nyiaj tsis txaus thiab ces wb rau rau siab rov qab ua ib xyoos ntxiv, kom wb laib nyiaj me ntsis tso wb mam mus yuav tsheb es wb mam mus ua lag ua luam no. Ces thaum no wb kuj los mus ua laib ib lub me nyuam tsev uas zoo nyob dog dig lawm thiab. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg lawv mam pom tias kuv yog ib tug nyab zoo, es kuv rau siab khwv noj khwv haus. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg mam li tuaj fwm wb na. Ces lawv mam tuaj hais lus zoo rau wb, mam paub tias wb yog lawv tub lawv kiv. Ces thaum no xyoo tom qab ntawd ces kuv txawm muaj ib niag me nyuam lawm. Kuv txawm muaj ib niag me nyuam lawm ces thaum no ces wb rov qab mus wb thaj teb qub ntawd. Ces wb mus ua xyoo tom qab ces tsis tshua zoo heev na. Ua xyoo tom qab ces tsis tshua zoo ces wb tau nyiaj tsawg tsawg lawm xwb ces wb tau coj los ntxiv rau wb qhov qub ntawd. Ces yus khuv khuv xim nyiaj ib daim tshiab los yus tsis yuav hnav na, ib pluag qab los yus tsis yuav noj, ib sab khau zoo los yus tsis yuav rau. Es yus niam txhawm zias hais tias yus tus me txiv ntshaw ntshaw es yuav txhawm zias kom rau yus tus me txiv no. Ces kuv yeej tsis kam hais tias kuv yuav yuav ib daim tshiab coj los hnav, ces kuv yeej lam hnav tej puag thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv phij cuam. Txawm hais tias khaub hlab los lam muab ntxiv ua puab ua piv rau lam hnav. Vim rau qhov tias yus yog neeg tshiab neeg lig ces yus txom txom nyem. Yog koj muab yuav hnav lawm ces nws yuav tag ib qho lawm. Ces rau rau siab khwv xwb, tsuav tsis tawm nqaij xwb. Txawm hais tias qub qub lawm los lam ntxhua lam hnav, ces wb ib niam txiv yeej ua li no los tau ntev ntev lawm na. Ces xyoo ntawd ces kuv tus txiv txawm hais tias wb hlais cov qib tag nrho. Ces wb hlais tag nrho cov qib ntawd ces wb kuj coj los muag tag. Ces kuj laib me ntsis nyiaj sib ntxiv thiab, ces kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv tias, Ab koj niam, wb los nyiaj tsawg tsawg thiab ces wb nyiaj tsis txaus yuav tsheb ces cia wb mus daus ib lub tsheb. Wb mus daus ib lub tsheb es nim no wb mam maj mam khwv them. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Ab koj txiv, wb mus daus ib lub tsheb no nws yeej yog tag ib teg nyiaj ntau ntau thiab. Lawv laij doj npiab los yeej siab siab lawm. Ces yog koj kam no ces cia wb rov qab ua teb ib xyoos tso, es wb mam li mus yuav kom laib ib lub tsheb rau koj. Ces kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv na, ces kuv tus txiv txawm tias, Koj niam lauj, kuv twb ntshaw ntshaw lawm ces cia wb yuav xyoo no. Txawm tsis txaus li cas los cia wb mam li nim no tiv nib thiab wb mam daus es maj mam them. Ib lub hlis no them li 2 lab 3 lab ntawd. Ces kuv thiaj saib kiag kuv tus txiv, nws ntshaw heev lawm ces kuv hlub hlub nws thiab ces kuv thiaj tias, Ua li los ua li, yog koj tus ua txiv koj hais li ko no ces daus los mus daus. Tab sis mas wb yog ob leeg rau siab ntso los khwv ib tsam tsis txaus them rau lawv ib lub hlis no yog 2 lab 3 lab lawm. Ces kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv na, ces wb thiaj li mus. Wb thiaj li mus na, wb thiaj li mus ces wb mus txog rau tom lawv lub hab tsheb ces lawv hais tias yog wb muaj nyiaj li nim no 50 lab xwb ces wb yuav tau them li pab mas li nim no 400 dollar, ham 3 lab tawm ntawd. Ces thaum no ces kuv tus txiv ntshaw ntshaw tsheb los ntshaw ntshaw ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias, Koj txiv, kim tag npaum no ces ntshe ib tsam wb ho yuav khwv tsis tau coj los ntxiv rau cov doj npiab no ces siab heev lawm. Ces cia wb mus khwv ib xyoos ntxiv thiab tso. Ces kuv txawm cheem kuv tus txiv ib los li no na. Ces nws tias, Ab koj niam, twb tuaj txog lawm ces li cas los kuv yeej yuav yuav kom tau li. Ces txawm hais li no na, ces kuv saib zog kuv tus txiv los zoo li nws ntshaw ntshaw kawg li thiab. Ces kuv kuj hlub hlub nws thiab ces kuv kuj tias ua li los ua li, yog li no ces no yuav los yuav ces wb thiaj tau loo yuav, tau loo yuav ces ib hlis no them 400 dollar. Ces wb thiaj tsav lub tsheb ntawd los txog tsev na, tsav lub tsheb ntawd los txog tsev ces kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv hais tias, kuv tseem tsis nco qab hais tias ntshe ib tsam nws ho yuav ntxeev siab los yog ua siab phem rau kuv thiab. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, Ab koj txiv, nim no txom txom nyem thiab wb mus daus lub tsheb no los kim kim thiab, ces cia koj mus ua lag luam nawb, es cia kuv rov qab mus ua ib thaj teb qib, es kom txhawm rau lwm xyoo txaus rau wb them wb thoj kom tag rau. Ces kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv txawm tias ua li los ua li. Ces kuv tus txiv thiaj li mus ua lag luam lawm, ces thaum no wb nyiaj los tsis txaus, ces wb tshuav me me nyiaj nyob rau hauv tsev lawm xwb, ces nyiaj tsis txaus ces wb txawm mus qiv niam pog thiab txiv yawg nkawd ib qho nyiaj coj los mus ua luam no na. Ces wb mus txog ces niam pog thiab txiv yawg txawm tias, Me tub thiab me nyab, koj txiv wb ces tsis muaj nyiaj lawm na, tab sis wb tshuav ob peb nyuag choj xwb. Es yog hais tias neb ua tau tiag no ces koj txiv wb mam li muab rau neb ua peeb. Ho yog hais tias neb ua tsis tau thiab es neb lam dag ob peb hnub ces neb muab tsis tau rov qab rau koj txiv wb ua nyiaj laug ces wb tsis kam. Ces txawm hais li no ces kuv txawm hais rau niam pog thiab txiv yawg hais tias, nim no kav liam, nws ntshaw dhau lawm ces thov neb tso muab coj los mus pauv rau nws coj mus ua lag ua luam, es xyoo no kuv mam rau rau siab ua thaj teb qib no kom tau es kuv mam li muab coj los them rau txiv neb, es neb muab rau nws coj mus ua luam ua ntej. Ces niam pog thiab txiv yawg thiaj li tau muab laib plaub chob nyiaj ntawd rau wb coj los mus nim no pauv tau, ces ib choj no tsuas yog 3 lab xwb. Ces plaub choj tsuas yog kaum tawm lab xwb, ces wb kuj tshuav li plaub tsib lab thiab. Ces kuj txaus rau kuv tus txiv mus yuav npua los yog mus yuav tsiaj yuav me es coj los mus muag. Thaum no wb los mus thauj npua thauj me es coj los mus muag rau sab Suav teb. Ces thaum no kuv kuj hais rau nws hais tias, yawg, kuv yuav tau tsheb rau koj lawm, koj txhob ua siab phem, koj txim txiaj nawb. Koj txim txiaj nawb, koj txhob ua siab phem rau kuv nawb. Kuv nyob kuv rau rau siab mus ua thaj teb qib kom txaus lwm xyoo kom txaus them rau niam thiab txiv nkawd. Ho koj rau rau siab coj mus lub tsheb no coj mus khwv thiaj tau them rau koj lub tsheb nawb. Ces txawm hais li no rau kuv tus txiv nawb. Ces kuv tus txiv yeej hais tias ua li los ua li. Ces kuv tus txiv sawv kev tsees los mus ua lag ua luam lawm nawb. Thaum xub thawj thawj xyoo ntawd kuv tus txiv mus ua lag ua luam nws kuj ua tau lag tau luam thiab. Xyoo ntawd kuv kuj ua qib los kuv kuj ua tau them rau niam pog thiab txiv yawg tag lawm. Ces thaum no ces kuv kuj muaj ob tug me nyuam lawm na, kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm, ces me nyuam los tseem me me. Ces thaum no kuv tus txiv hais rau kuv tias, koj niam, twb them tag niam thiab txiv lawm ces nim no me nyuam me me thiab koj los nyob hauv tsev tu me tub me nyuam thiab, koj los tu qaib tu npua hauv tsev xwb, es cia kuv mam li mus khwv xwb. Ces kuv tus txiv hais li no rau kuv na, ces kuv kuj zoo siab kawg thiab. Ces kuv thiaj li los nyob hauv tsev tu kuv ob tug me nyuam thiab tu qaib tu npua tu vaj tu tsev nyob hauv tsev tos kuv tus txiv xwb. Ces thaum no kuv tus txiv mus ces los ces nws yeej nqa tej niag pob nyiaj nqa los rau kuv cia. Ces kuv yeej tsis nco qab xav dab tsi li thiab, lub xyoo ntawd ces nws yeej tseem coj zoo zoo rau kuv na. Nws coj zoo zoo rau kuv ces tom qab ib xyoos tom qab ntxiv thiab nws kuj mus ua lag ua luam. Ces wb kuj them lub tsheb ntawd twb yuav tag na, wb them lub tsheb twb yuav tag. Ces thaum no ces yus niag ruam ruam niag tsis paub caiv thiab ces me nyuam tuab tuab ces twb rov qab muaj ib tug me nyuam lawm thiab lauj, ces kuv kuj muaj peb tug me nyuam lawm. Ces me nyuam puab dib puab daub xwb, ces thaum no ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, no me nyuam coob coob li ces kom kuv los zov me nyuam xwb, txhob nrog kuv tus txiv mus lawm no na. Ces kuv thiaj li txiav txim siab rov qab los nyob hauv tsev los tu me tub me nyuam. Ces thaum no ces kuv tus txiv wb muaj nyiaj lawm ces kuv tus txiv saib tsis taus kuv lauj. Txiv neej no txhob cia muaj nyiaj nawb, yog hais tias muaj nyiaj lawm ces luag tej yuav tham hluas nkauj, luag tej yuav ntxeev siab rau yus nawb. Ces thaum no wb pib muaj nyiaj lawm ces nws saib kuv tsis txim txiaj dab tsi li lawm. Kuv muab kuv lub zog coj los txov tuag nthi hais tias kuv niam ntshai ntshai tsam nws ntshaw. Kuv hlub nws tshaj plaws. Txog thaum kawg nws saib kuv tsis muaj nqis dab tsi li lawm. Ces xyoo ntawd kuv los nyob rau hauv tsev tu me tub me nyuam ces nws txawm mus ua lag ua luam. Nws mus ua lag ua luam zaum no nws los txog nws yeej tsis kam muab nyiaj rau yus li txhua txhua zaum lawm. Nws los txog ntua nws yeej muab nyiaj coj los suav tsuag tsuag cia, nws yeej tsis muab rau yus. Ces nws coj los mus faj thab naj qha npaum li cas los nws yeej tsis qhia yus lawm. Ces kuv tsuas nug tib los tias koj txiv, zaum no koj mus ua luam es koj kam nplais pes tsawg? Ces nws tsuas qhia tib los rau kuv hais tias ib tsheb no kam nplais plaub tsib lab. Nws tsuas hais no rau kuv xwb. Ces kuv tsuas paub li ntawd xwb na, kuv tsuas paub li ntawd xwb. Ces thaum no ces nws yuav sawv kev rov qab mus ua lag ua luam ces yus hais tias koj txiv, koj yuav mus es peb cov niam tub nyob es koj tseg ob peb xeem nyiaj rau peb, ib tsam peb muaj mob muaj nkeeg peb tau yuav tshuaj noj. Ces nws tsuas yog muab li plaub tsib xeem pov rhees rau yus xwb ces nws rov qab lawm, nws mus lawm tsheej ib ob as thiv ces nws mam rov qab los tsev xwb. Ces thaum no kuv kuj tsis paub hais tias nws ntxeev siab rau kuv na, kuv kuj tsis paub thiab ces nyob nyob tau ob peb lub hlis tom qab cas zoo li nws coj txawv txawv lawm. Ces kuv txawm noog nws ntag na, kuv txawm noog nws hais tias, Ab koj txiv, ua li cas tau ib ntus no zoo li koj coj txawv txawv lawm, es zoo li koj tsis thooj tus qub lawm, yog ua li cas rau koj lawm? Ces kuv txawm hais li no na. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ab, neeg qub ces tsis siab qub, es niam yog ib tug neeg tshiab qhov twg niam yog ib tug siab tshiab na. Nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv txawm tias, Koj txiv lauj, ua zoo lauj. Nim no thaum ub koj txom txom nyem, kuv muab siav ciaj pauv siav tuag los khwv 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 koj lub neej muaj laus li no. Koj txhob ua siab phem rau kuv na. Yog hnub twg koj ua siab phem rau kuv mas yeej tsis tau kiag li os. Ces kuv hais li no rau nws ces nws txawm hais rau kuv tias, Tso siab, peb tej no tsis muaj hnub yuav ua siab phem rau nej, ntshe tsuas yog nej ua siab phem rau peb xwb. Ces kuv tus txiv txawm teb li no rau kuv ces kuv txawm tias, Ua li mas. Ces kuv kuj ntseeg nws siab thiab kuv kuj xav tias nyaj tsis muaj dab tsi. Ces los los tau ob peb xyoos, los los tau ob peb lub hlis tom qab ces thaum no ces txawv heev lauj. Nws los los nws yeej tsis qhia nyiaj tias tau npaum li cas npaum li cas rau yus lawm. Ces yus noog ces nws tsuas tias muab faj tag lawm. Yus noog ces nws tsuas tias muab faj tag. Tab sis nws yeej tsis kam nws phau ntawv mas ntxim nyiaj rau yus li os. Nws yeej tsis kam rau yus saib tias muaj pes tsawg pes tsawg nyob rau hauv. Ces thaum no nyuaj nyuaj siab ces kuv yeej paub tias ntshe kuv tus txiv ces yeej kawg tham hluas nkauj lawm xwb. Ces thaum no kuv thiaj li, nim no kuv tus txiv mas nws nyiam tuaj mus ua lag luam rau txoj kev ntawm kuv ib tug dab laug nyob. Ces kuv txawm hu xov tooj rau kuv tus dab laug tias kom kuv tus dab laug sim soj ntsuam thiab nyas thiab seb puas yog kuv tus txiv ntawd nws ntxeev siab tham hluas nkauj lawm, es kom dab laug pab nyas no na. Ces kuv thiaj hu xov tooj li ntawd ces dab laug thiaj pab kuv nyas na. Ua li cas dab laug nyob nyob ntawm kev, dab laug mas dab laug ua lub niag hab kho tsheb cav nyob rau ntawm kev. Ces dab laug nyob nyob ntawm kev ua cas nim no tus yawm yij ntawd cia li ho, ces kuv tus dab laug nyob nyob ntawm kev na, nyob nyob ntawm kev ua li cas kuv niag txiv cia li, tsheb cia li los puas ncaj ntawm kuv niag dab laug lub niag hab ntawd. Ntshe ntuj tsis ho es ntuj ua kom kuv niag dab laug ntawd pom los cas. Ces kuv niag dab laug ntawd thiaj li pom kuv niag txiv los nres tsheb rau ntawd. Ua cas ho muaj ib tug txawv txawv nyob rau taub hau tsheb thiab. Kuv niag dab laug xav tias ntshe yog kuv no. Ces kuv niag dab laug niag yawm yij txawm los tag los tsheb ntawm nim no kuv niag dab laug ntawd. Ces kuv niag dab laug txawm tias, Ub, yawm yij, koj sav, koj mus dab tsi los? Ces txawm hais li no. Ces kuv niag txiv txawm tias, Ub, dab laug, koj sav, es thaum twg koj tseem siv los nyob no lawm? Ces kuv niag nus txawm tias, Kuv twb los nyob tau ob peb hlis no lawm. Tsis paub ne, yog paub mas los saib koj lauj. Ces txawm tias, Ua li cas? Ces kuv niag txiv txawm tias, Plab tsheb to lawm, es yuav tau taj. Ces kuv niag nus thiaj li tias, Taj ces los taj xwb mas. Ces thiaj li los mus hle tsheb coj los taj, ces kuv niag nus thiaj li mus pom tus nyob hauv taub hau tsheb hauv ces yog hluas nkauj na. Ces yog hluas nkauj ces kuv tus nus taj los tsheb rau tag ces ob niag thiaj lawm ces kuv niag nus thiaj hu xov tooj nrov leeb rau kuv hais tias, Ob, me muam lauj, koj tsis nrog yawm yij tuaj ces muaj tus nyob rau hauv taub hau tsheb lawm tiag. Tim koj, koj niam hlub hlub yawm yij li, koj niam tsis hais yawm yij li, zaum no muaj tus nyob rau hauv taub hau tsheb tiag nawb, es qhia rau koj paub li ntawd os. Ces hais li no rau kuv ces kuv mob siab heev, kuv kub siab heev ces kuv thiaj tos fij no, yog tias nws los ces kuv hais xwb. Ces thaum no ces tau ob hnub tom qab ces kuv yeej chim li chim, kuv yeej nyob tsis tswm hauv tsev lawm ntag. Ces tau ob hnub tom qab xwb ces nws rov qab los tsev na, nws rov qab los txog tsev. Ces kuv hais rau nws hais tias, Koj txiv, kav liam koj txhob mus ua luam lawm, wb muaj tsheb muag, wb rov qab mus ua teb. Ces kuv yeej tsis tau qhia rau nws hais tias nim no kuv paub tias nws tham hluas nkauj no. Ces kuv tias, Koj txiv, wb me tub me nyuam los coob coob lawm mog, es kuv ib leeg xwb ces kav liam rov qab muab koj lub tsheb muag na, rov qab muab koj lub tsheb muag es nim no wb rov qab los mus ua teb. Wb los mus ua teb ntshe yuav zoo dua, vim koj mus li no kuv los txhawj txhawj koj li. Es kav liam muab koj lub tsheb muag. Ces kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv tsis kam na, kuv tus txiv tsis kam ces nws tias tsis muag, muag los laj laj mus ua liaj ua teb li. Twb yuav tau lub tsheb no lawm, twb them tag lawm ces nim no tsis muag lawm, kuv yuav los mus ua lag ua luam lawm xwb. Ua teb mas nim sab sab li. Ces nws txawm hais li no na. Ces kuv tias, Ab koj txiv, yog hais tias koj tsis kam muag lub tsheb ces koj mus kuv nrog koj mus thiab, es wb ob leeg mus. Los wb mam ob leeg los, mus wb ob leeg mus. Ces kuv niag txiv txawm tias, Me nyuam coob coob na, koj tsis paub tias me nyuam quaj ib ib aj no xwb, me nyuam coob npaum no na, koj nrog kuv mus li cas na? Ces nws txawm hais li no rau kuv thiab os. Ces kuv txawm tias, Koj txiv na, wb yug tau lawm wb yeej coj tau na. Peb tug nyuag me nyuam no xwb wb yug tau lawm wb coj tau. Cia kuv nrog koj mus ib zaug. Ces kuv tus txiv tsis kam li ntag, ces nws yeej tsis kam li ntag. Nws tias, Sov sov na, coj me nyuam mus nyuaj nyuaj na, ib chim me nyuam quaj, tus yuav tso quav los muaj, tus yuav tso zis los muaj, tus yuav noj ub noj no los muaj na. Kav tsij nyob twj hauv tsev xwb, tsis txhob hais dab tsi ntau. Ces nws txawm hais li no rau kuv. Ces kuv txawm tias, Ab koj txiv, yog koj tsis pub peb cov niam tub mus ua si, kuv yeej paub hais tias koj muaj dab tsi lawm. Ces nws txawm tias, Muaj dab tsi na? Lub neej no kuv xav kom wb zoo rau siab ntso khwv no xwb na, es muaj dab tsi qhov twg? Ces nws txawm hais li no rau kuv thiab. Ces kuv tias, Koj txiv lauj, kuv twb paub hais tias muaj dab tsi lawm lauj. Ces thaum no nws ntshaus zog ntag na, nws ntshaus zog lawm ntag ces o, thaum no ces kuv xav tias yeej yog li ntag lauj. Ces nws tsis teb kuv li ntag. Ces kuv tsis pub nws mus li, kuv muab tus kab ces tsheb ntawd txeeb kiag zais lawm ntag. Ces nws txawm, hmo ntawd peb pw ib hmo kaj ntug tag kis, cov txiv uas nws mus tham tau hluas nkauj lawm mas luag tsis tshua nrog koj pw lawm na. Luag pw los luag pw li viv ncaus xwb, luag yeej tsis nrog koj pw lawm, tsis ua niam txiv lawm. Ces hmo ntawd peb kuj pw ib hmos ua ke los nws yeej tsis nrog yus ua niam txiv lawm. Ces thaum no yus yeej me siab rwg hais tias ntshe nws muaj tus tshiab lawm no na. Ces pw hmo ntawd ces nws yeej taij kuv ib hmos tias kom kuv muab tus kab ces rau nws, ces kuv yeej tsis kam, kuv tias kuv tsis pom. Ces nws taij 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 li ntawd tag ces wb kuj nyias pw nyias lawm thiab xwb os. Ces kaj ntug tag kis ces nws kuj hais rau kuv tias, Ab koj niam, koj tsis muab kab ces rau kuv ces tsuag tsuag kuv cov phooj ywg lawv tos tos kuv lawm. Ces txawm li no rau kuv. Ces kuv txawm tias, Ab lawv tos los kav liam lawv mus lawv los mas, nim no ib ob hnub mam mus lawv yeej tau. Ces txawm li no na. O, ces thaum no nws hais kab ces kuv tsis muab ces nws pib cem kuv lauj. Pib cem kuv yim cuaj tug xyob txhiaj, yim cuaj tug tub nkeeg, qhov twg tos nws noj xwb. Txhua tsav txhua yam muaj no tsuas yog nws ib leeg khwv los yog nws ib sab tes khwv xwb. Kuv ces tsis muaj dab tsi, tsuas yug tau peb tug me nyuam xwb. Yog hnub twg kuv tawm rooj kuv nqa ces kuv tsuas nqa peb tug me nyuam ntawd xwb, ib yam dab tsi tsis pub kuv kov kiag. Ces nws hais no rau kuv na. Ces kuv kuj chim siab heev na, kuv chim siab heev ces kuv tias, Koj txiv, koj xav zoo zoo na, thaum kuv los yuav koj peb tag kis koj niam koj txiv yeej tsis nyiam wb. Wb twb tawm tsev lawm los sav, es koj tseem muaj ib pob ib thooj nyob qhov twg? Kuv muab siav ciaj pauv siav tuag los khwv, rau siab ntso khwv, kuv tsis tau so ib pliag los ib chim, kuv lub fws nrog los kav liam puam chawj, tsuav kuv khwv tau nyiaj es kom wb lub neej zoo xwb los sav. Ua li cas tsam no wb lub neej zoo xwm teb xwm chaw, ces koj tig rov qab los hais tias ib puas tsav yam no yog koj li xwb, kuv tsis muaj xuaj, kuv tsis muaj feem nyob rau hauv. Koj xav zoo zoo lawm yawg lauj. Ces kuv txawm hais li no rau kuv tus txiv na. Ces wb kuj tsis tau mus tom kwv tij thiab os. Ces wb txawm sib cam ob peb lo li no, ces nws txawm hais tias, Muab kuv tus kab ces rau kuv na has. Koj tsis muab sim koj tuag kiag ntag, koj tsis muab koj txhob tu siab rau kuv na. Ces kuv yeej tawv tsis muab tseem tsis muab li thiab ntag, vim yog lub tsheb no ob leeg khwv tau. Ces kuv yeej paub hais tias nws tham tau hluas nkauj lawm tab sis nws tsis lees li os. Ces kuv yeej tsis kam muab rau nws li na, ces nws rov qab hais lwm thib ob tias, Seb koj xav zoo los xav phem na. Koj xav zoo ces kav tsij muab kab ces rau kuv xwb, kuv yuav maj maj mus lawm. Ces kuv txawm tias txawm koj yuav mus los tos hais tag tso, koj yeej yuav mus xwb, yeej yuav pub koj mus, yeej yuav muab kab ces rau koj xwb, tab sis tos tham tag tso mas. Ces nws txawm hais li no rau kuv tias, yuav tham dab tsi ntxiv thiab? Poj niam dab tsi nyob hauv tsev deev hluas nraug ua li cas tsam no mas niam muaj muaj ub muaj no coj los mus hais coj los mus tham thiab. Ces nws tig loo hais tias kuv deev hluas nraug no na. Ces kuv chim lauj, kuv chim ces kuv tias koj, xyov kuv deev hluas nraug los xyov koj deev hluas nkauj, tsis paub. Tab sis hu niam hu txiv hu kwv hu tij tuaj zaum ntawm no tso, mam li tham, tsis lig. Ces kuv txawm hais li no na, ces nws txawm twv ntxias hais tias kom kuv muaj kwv muaj tij qhov twg kom kuv kav tsij mus hais tuaj, muaj niam muaj txiv qhov twg kav tsij mus hais tuaj, nws mam li nrog kuv tham no na. Ces kuv tau nws lo lus no ces kuv thiaj li tau nim no mus hais kuv niam thiab kuv txiv thiab nim no cov kwv cov tij tuaj txog ntua. Ces kuv txawm no hais rau cov niam cov txiv lawv sawv daws tuaj zaum pliaj liab vog ntag. Ces lawv sawv daws tuaj zaum pawg lug ntawd ces kuv txawm hais li no tias niam thiab txiv los mus rau cov kwv cov tij, nim no kuv kom nej tuaj no tsis muaj dab tsi nawb. Tab sis txij li hnub uas wb yuav tau lub tsheb no, kuv yeej tsis tau nrog nws mus li na, kuv yeej tsis tau nrog nws mus. Ces zoo li nws thawj thawj xyoo xub thawj ntawd, ces nws mus nws kuj nqa nyiaj los rau kuv khaws cia thiab. Nws kuj los tsev thiab nws kuj hais lus zoo rau peb cov niam tub. Tab sis txij kiag xyoo thib ob ntawd mus, ces nws mus ua lag ua luam los txog los nws yeej tsis xav hais lus rau peb cov niam tub. Nyiaj los nws yeej tsis pub rau kuv pom lawm na. Kuv thov tau pes tsawg kis ces kuv tau pes tsawg kis xwb, nws yeej tsis pub nyiaj rau kuv pom lawm. Ces kuv thov hais rau nej cov niam cov txiv hais tias kom nej sawv daws ho noog nws seb yog ua li cas nws ntxub ntxaug kuv vom, los yog nws tsis xav yuav kuv vom los kom nws hais kiag. Wb ua niam txiv los laus li no, kuv yeej hais rau nws hais tias wb txom txom nyem na, wb rau rau siab khwv kom wb muaj li luag, es kom wb lub neej txhob txom txom nyem no. Tab sis los txog rau hnub no, cas kuv tus txiv coj txawv txawv lawm, nws tsis thooj tus qub lawm. Es nej ua niam ua txiv ne, nej ho noog seb nws ho teb li cas rau peb. Ces kuv tham tag nrho li no rau cov niam cov txiv thiab cov kwv cov tij, ces cov kwv cov tij cov niam cov txiv lawv kuj noog nws na. Lawv kuj noog nws ib los hais tias, me tub, ua li nyab hais li ntawd ne, koj ho puas muaj tseeb li ntawd tiag? Koj puas tau ua li ntawd rau nyab lawv cov niam tub? Ces thaum no ces kuv tus txiv tsis teb li lawm lauj, nws yeej tsis teb ib los li lawm lauj. Ces niam pog thiab txiv yawg txawm tias, me tub laiv, yog hais tias koj tsis teb no ces yeej yog koj ua muaj lawm na. Yog koj ua tsis muaj ces koj yeej teb lawm, tab sis yog koj tsis teb no ces yog koj ua muaj lawm no na. Ces kuv niag txiv txawm teb kiag hais tias, nim no tos kuv tsis muab nyiaj rau nws khaws cia los nws siv nyiaj loj li loj xwb, kuv thiaj tsis pub nyiaj rau nws khaws cia lawm. Ho qhov kuv los txog tsev kuv tsis xav hais lus rau lawv no vim yog kuv tus poj niam no tub nkeeg heev, es kuv thiaj tsis xav hais lus thiab kuv mus kuv thiaj tsis xav los tsev, kuv tej nyiaj kuv thiaj tsis xav pub rau nws paub. Ces kuv thiaj li chim heev, ces kuv thiaj li teb ntua hais tias, koj txiv, wb ua niam txiv laus li no sav, koj twb paub tias kuv tub nkeeg, cas koj tsis coj kuv mus rau neej rau tsav? Koj tsis coj kuv mus rau kwv rau tij qhia, koj tsis coj mus rau kuv neej kuv tsav hais, ua cas tsam no koj ho pom kuv tub nkeeg tub nkig, es tsam no koj mam pom xwb? Ces kuv hais kiag li no ntag, ces nws yeej teb tsis tau ib los li. Ces cov niam cov txiv hais tias, me nyab, tsum, peb mam li tham. Ces thaum ntawd kuv quaj kua muag si lawm lawm ntag na. Ces thaum ntawd kuv ces quaj kua muag si lawm lawm. Kuv xav kiag hais tias yog vim li cas kuv lub neej kuv los nrog nws nyob, kuv xav laj tso kuv niam kuv txiv tseg, kuv los muab nws ua niam ua txiv, kuv los hlub nws, kuv los khwv nws lub neej muaj tag li no, ua li cas nws saib kuv tsis rau nqi kiag li. Ces kuv quaj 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 ces cov niam cov txiv lawv hais tias kom kuv txhob quaj, lawv mam hais lawv tus tub no na. Ces lawv hais lawv tus tub los tus tub yeej ua tawv qhawv hais tias tus tub yeej tsis tau muaj dab tsi, tsuas yog kuv lam iab liam, kuv khib khib kuv lam iab liam xwb. Ces kuv txawm cog lus ib lo lus rau cov kwv cov tij cov niam cov txiv hais tias, yog hais tias txij li peb lub hlis tom ntej no mus rau ob lub hlis, yog nws tsis txawv txav ces tsum, yog nws txawv txav seb cov niam cov txiv cov kwv cov tij lawv ho yuav hais li cas. Ces lawv thiaj tias, ua li koj hais mas nyab, txij li peb lub hlis no mus yog hais tias nws txawv txav no ces peb mam li hais. Ho yog nws tsis txawv txav, nws pauv siab pauv ntsws, nws ua neej zoo neeg txim txiaj lawm ces neb yeej meem sib hlub mus nawb. Ces hais li no rau kuv os, ces kuv txawm tias ua li los ua li. Ces peb thiaj li, cov niam cov txiv lawv thiaj li mus tsev na, lawv mus tsev tag ces nws thiaj li cem kuv hais tias poj niam dab tsi rhuav plhu luaj. Tos tsis tau ib lo lus ob lo lus los yuav coj mus rhuav rau kwv rau tij. Cas poj niam dab tsi yuav mus ntxim ntxub ua luaj, yuav mus nkawg xaiv ua luaj, xav muaj plaub ua luaj, nws cem kuv li no na. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ab koj txiv, qhov no twb yog qhov kuv hais kom koj txim txiaj kom koj zoo xwb. Kuv tsis tau hais tias kuv yuav muab koj coj mus xyav rau ub rau no. Koj yog kuv tus txiv tiag, kuv yeej hlub koj, kuv yeej fwm koj, tiam sis koj tsis hlub kuv ne, es koj ua kom wb muaj tej teeb meem zoo li no ne. Ces kuv teb li no rau nws na. Ces nws cem cem kuv hais tias kom kuv cia li muab kab ces rau no ces kuv kuj muab kab ces rau nws thiab. Ces nws rov qab mus na, ces zaum no ces nws ntse ntse lawm na, ces nws rov qab mus ces nws coj nws tus hluas nkauj ntawd, nws coj mus nrhiav tsev rau nyob na, nws coj mus nrhiav tsev rau nyob ces nws tsis pub nrog nws lawm na, ces nws mus qhov twg los yeej yog nws mus ib leeg lawm xwb. Tab sis mas nim no nyob rau lub teb chaws tom peb no ces poj niam ces yuav tsis noj tshoob li los lawv yeej tsis hais na. Yog poj nroj poj ntsuam los cia li sib yuav los lawv yeej tsis hais li, yeej nyob li ntawd mus li li, tsuas yog hais tias nkawd sib yuav nkawd xwb ces yeej tsis muaj leej twg kiauj txog li. Ces thaum no nkawd kuj mus nyob nyob ua ke li ntawd ces twb, niag poj laib ntawd twb muaj ib plab me nyuam na, muaj ib plab me nyuam ces kuv niag txiv ntawd twb mus xauj lub tsev rau nyob lawm, tab sis kuv yeej tsis paub li os, yeej tsis paub li ces nyob nyob tau kuv tseem tos kom txog peb lub hlis li peb teem caij teem nyoog cia ntawd xwb, yog hais tias tos txog peb lub hlis yog hais tias nws nim no tsis ua zoo es nws coj li qub no ces kuv yuav muab nws laij tawm no na. Tab sis ua li cas txij kiag peb lub hlis ntawd los mus ces nws yeej ua dev leg lawm. Nws los tsev los nws yeej nrog yus pw lawm. Nyiaj los nws pub rau yus pom. Me tub me nyuam los nws kuj hlub thiab. Ces thaum no nws ho muab ua txawv dhau na ces kuv kuj xooj xais thiab os. Kuv xooj xais tias yog vim li cas nws yuav mus ua txawv tag npaum no rau kuv lawm thiab. Nws hlub kuv mas hlub txawv txawv kawg li na, hlub txawv txawv hais lus zoo zoo rau kuv. Ho kuv yuav siv nyiaj npaum cas los nws yeej tias kav tsij siv, siv thiab nquag khwv. Ces nws hais li no na ces kuv xooj xais lawm thiab os. Kuv xooj xais ces kuv thiaj li nim no noog kuv muaj ib tug niam hluas nyob rau hauv lub nroog uas nws niaj hnub mus thauj tsiaj xa ntawd na. Ces kuv txawm hais rau kuv tus niam hluas tias kom tiv tam seb puas pom nim no kuv tus txiv ntawd coj hluas nkauj no na. Ces ua cas kuv tus niam hluas ntawd nyob nyob tiv tiv tam ua cas pom nws cia li thauj ib tug hluas nkauj uas twb muaj ib plab me nyuam lawm. Ces nws thiaj, kuv tus niam hluas thiaj pom ua ke li ntawd. Ces kuv tus niam hluas ntawd thiaj hu xov tooj rau kuv tias, Ob, niam laus lauj, kuv pom txiv laus twb nrog ib niag pog es muaj ib plab me nyuam as. Tsis yog txiv laus twb yuav niag pog ntawd ntev ntev koj tsis paub los? Ces txawm hais li no, hu xov tooj hais li no rau kuv. Ces kuv tias, Ab, es nyob qhov twg na? Nyob nram peb no tiag, kuv pom nkawd tuaj tab laj nim no ib plab me nyuam thiab txiv laus nrog nws thiab tiag. Ces txawm hais no ces kuv chim heev na, kuv chim kuv tus ntsej muag laus no, tos nws nim coj txawv ua luaj rau kuv, yog nws yuav niam yau lawm tsis pub kuv paub xwb, thib no mas kuv ua kom nws ti nkaus ntsa ntag. Ces thaum no ces kuv yeej tsis hais dab tsi li os. Ces nws kuj nyob nyob tau ib as thiv ces nws kuj los tsev na. Nws los tsev ces kuv rov qab muab nws tus kav ces txeeb. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Koj txiv, Kuv txhob txwm dag rau nws na, kuv txhob txwm dag xwb, kuv ua tus tsis paub li thiab ntag. Kuv txhob txwm dag tias, Koj txiv, ua li cas kuv lam npau suav hais tias koj mus yuav tau ib tug niam yau es koj mus nrhiav tsev rau nyob es twb muaj ib plab me nyuam lawm no lawm, cas kuv lam npau suav li ntawd ne nag hmo na? Kuv hais no rau nws ces nws tias, Yog, ntshe koj tej niag npau suav koj ces noj tsau npau suav ntau, niam muaj muaj dab tsi na. Ces kuv txawm tias, Koj txiv lawm, txhob cia kom muaj dab tsi lawm, yog tias muaj dab tsi lawm no ces koj txhob tu siab rau kuv na. Wb sib yuav los laus li no, kuv xav hais tias wb ua lub neej xav kom wb sib hlub thiaj tsis nyog qhov thaum wb hluas nkauj hluas nraug wb sib sib nyiam sib ntshaw, cov laus tsis pub yuav los wb peem qhi kom wb tau sib yuav. Ua cas los txog rau hnub no es koj ho ua li no rau kuv na? Ces kuv hais no rau nws os. Ces nws txawm tias, Koj niam, tsis muaj dab tsi na. Ua cas koj pheej yuav, kuv los txog tsev mas koj pheej yuav nrhiav plaub tas li rau kuv xwb. Zoo li no ib pliag kuv tsis xav los tsev li ntag hos. Thaum twg kuv los tsev los koj nrhiav plaub nrhiav ntug rau kuv. Thaum twg kuv los txog kiag hauv lub vaj lub tsev xwb ces koj nrhiav lus rau kuv nkaus xwb. Ces kuv txawm tias, Koj txiv, kuv yeej tsis xav nrhiav lus rau koj los mas, tab sis vim yog koj ua muaj ne, vim yog koj ua muaj es kuv thiaj nrhiav lus rau koj. Yog koj tsis ua muaj ces kuv yeej tsis nrhiav lus rau koj li thiab. Ces kuv txawm hais li no rau nws na. Ces o, nws chim chim ces nws kaj ntug tag kis ces nws yuav rov qab mus no na. Ces kuv txawm hais nws hais tias kuv tsis pub nws mus lawm, lub tsheb los kuv tsis pub nws tsav mus lawm. Kav liam, muab nres rau ntawd, yog hais tias hnub twg nws nyoo ua neeg txim txiaj, kuv mam li cia nws mus, kuv tsis pub nws mus li lawm. Ces nws cem kuv yim cuaj tug xob txhiaj lauj, dev pliaj dev plhu lauj, ces nws cem kuv npaum ub npaum no ces kuv npau taws ntag. Ces kuv tias, Koj tsis xav yuav kuv lawm pob? Wb ua niam txiv los laus li no na, kuv hais rau koj na koj txiv na, me tub me nyuam los wb muaj txhij muaj txhua, vaj tse los wb muaj txhij muaj txhua, tsheb caij los wb muaj. Tab sis kuv tsis xav kom wb muaj niam yau na, kuv hais kiag li no rau koj na. Nyiaj txiag ib puas tsav yam kuv xav kom wb muaj tag nrho, tab sis tus niam yau no kuv tsis xav kom wb muaj. Es koj teb puas tau rau kuv? Ces kuv hais li no ces nws teb tsis tau ib lo rau kuv li ntag na. Ces kuv tias, Koj niam koj txiv kuj tsis yog noob niam yau. Ua li cas thaum wb muaj, ua li cas thaum wb txom nyem, koj hlub kuv, koj saib kuv txim txiaj? Thaum wb muaj nyiaj, koj saib kuv zoo li tus maum dev xyob txhiaj, koj saib kuv tsis txim txiaj dab tsi li lawm. Koj tsis xav hais tias lub neej no muaj kuv nrog koj khwv wb thiaj li muaj. Es koj khwv tau pes tsawg kis nyiaj koj sau zog mus rau lwm tus siv. Koj yeej tsis hlub kuv ib qho me me li. Yog koj tsis yuav kuv lawm los koj hais zoo zoo xwb. Ces kuv txawm hais li no, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Kuv tsis tau hais tias kuv tsis yuav koj, koj tsuas nrov koj hais koj xwb. Kuv yeej yuav koj, tab sis nim no koj hais koj xwb na. Txawm hais li no rau kuv, ces kuv tias tsis txaus siab lawm. Tsis txaus siab lawm ces mus hu kwv hu tij tuaj hais xwb, tuaj tham xwb. Ces kuv txawm hais li no rau nws na, ces nws txawm tias, Ua li los ua li, yog tsis txaus koj siab tsis zoo koj siab no ces yuav hu los hu. Tab sis mas kuv qhia rau koj na, yog koj yuav tham kwv tham tij no ces koj npog koj lub qhov ncauj ntawm koj zoo zoo os. Yog koj tsis npog zoo ces kuv ua ncaws kom koj qhov ncauj zij os. Nws txawm hais li no rau kuv na, ces kuv tias ua li los mas, kuv thiaj li mus raws tau kwv rau tij tuaj. Cov niam cov txiv cov kwv cov tij ces yeej hais hais wb dhuav tag lawv yeej tsis xav hais li lawm na. Ces thiaj li raws lawv tuaj txog ces wb thiaj piav wb cov lus qab lus hauv lus li no rau cov kwv cov tij tag. Ces lawv txawm li no, Nyab thiab tub, nim no neb ob tug no na, neb ib khub niam txiv no na, neb tsis txim txiaj. Tub, koj tsis txim txiaj na. Nyab tso koj mus khwv nyiaj khwv txiaj ua li cas koj cia li mus ua plees ua yi mus tham hluas nkauj rau ub rau no. Koj muab nyiaj coj mus siv ua si luam thuam lug, koj puas paub tias koj tej me tub me nyuam muaj? Lawm hnub lawv loj yuav nta cuab nta yim rau lawv lauj. Lawm hnub loj tuaj me nyuam yuav noj yuav hnav ntau, ua cas koj tsis khaws koj tej nyiaj cia es koj yuav coj mus siv ua si? Ces txawm hais li no na. Ces niam pog txawm tias, me tub na, kuv hais li no rau koj, neb lub neej twb zoo lawm lauj. Cov tib neeg ua thooj txhij ua neej nrog nyab neb, cov ntawd lawv twb tseem txom txom nyem, lawv tsis txawj khwv, lawv tseem txom txom nyem thiab lawv tsis rau siab khwv. Nyab neb twb rau rau siab khwv zoo li neb sib yuav neb hmoov sib haum, neb twb khwv tau tau nyiaj, neb twb muaj nyiaj lawm. Koj ua tub koj xyaum txim txiaj, koj hlub tej me tub me nyuam, hlub nyab lawv ces neb lub neej zoo lawm los pob. Es cas koj tseem yuav phov kom neb lub neej puas thiab? Ces txawm hais li no na. Ces kuv niag txiv txawm teb kiag rau niam pog tias, niam, tus nyab no na, kuv tsis nyiam rau qhov tias kuv los txog kiag hauv lub tsev xwb, ces txawm pib xaub lauj, xaub ces txawm cem mus phab mus li tuaj, kuv tsis nyiam. Tim yog qhov no kuv thiaj tsis nyiam, kuv thiaj li nrhiav dua tus tshiab. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias, ab koj txiv, yog koj xav nrhiav tus tshiab ua li cas peb caug hnub nram ntej, kuv tseem hluas koj tseem hluas, ua cas koj ho tsis hais tias koj yuav yuav tus tshiab es cia kuv mus kuv koj mus koj, es wb tsis txhob tsis muaj wb lub neej muaj wb tej me tub me nyuam los ua chaw dai siab. Los txog rau hnub no, wb muaj tub muaj ki muaj me tub me nyuam los tuav wb tes tuav wb taw. Kuv yuav mus qhov twg los kuv mus tsis tau. Kuv hlub hlub kuv tej me tub me nyuam, ua li cas koj yuav hais li koj, koj tsis hais thaum ntxov? Ces kuv hais li no rau kuv tus txiv nawb, ces kuv tus txiv txawm hais tias, kuv xav hais tias nyob ntev zus mus seb puas zoo li cas rau li cas. Los cas kuv yim nyob koj yim ua phem, kuv yim nyob koj yim ua phem, nyob ntev zuj zus tuaj koj yim ua phem rau kuv. Ces hnub no kuv tsis xav yuav koj lawm thiab. Ces nws hais no rau kuv na. Ces kuv tias, koj txiv, kuv ua zoo npaum twg los kuv tsis tau qhov zoo, luag ua phem npaum twg los luag tau qhov zoo. Koj tsis xav yuav kuv lawm, koj xa kuv rau kuv neej kuv tsav. Kuv yeej tsis ua nyuaj rau koj li vim rau qhov tias nim no koj yeej tsis hlub kuv lawm, txawm kuv nyob los yeej tsis zoo dab tsi. Cov kwv cov tij los yeej ntshai tias ib tsam kuv nrauj lawv tus kwv no ces kuv yuav nqa tej khoom ub khoom no, tej vaj tej tsev tej tsheb mus tag ces lawv tus kwv yuav tsis tau no na. Ces lawv thiaj hais rau lawv tus kwv tias kom tsum, kom pauv siab pauv ntsws tig rov qab los ua neeg zoo. Ces thaum no ces nws los tsis kam yuav kuv, kuv los tsis kam yuav nws thiab lauj. Ces kuv tias kuv yuav nrauj los cov kwv cov tij lawv niam qhia tias tsis pub nrauj. Tej me tub me nyuam coob coob lawm tsis pub nrauj. Ces nws txawm hais rau cov kwv cov tij tias yog li no ces nws txhaum plaub lawm thiab, vim rau qhov tias nws twb tham tham lawv ib tug ntxhais twb muaj me nyuam lawm thiab. Ces thaum no ces kuv hais tias yog muaj me nyuam lawm ces cia nws mus yuav tus ntawd los nrog nws nyob, es tso peb cov niam tub tawm tso peb yuav mus peb. Ces kuv txawm hais li no ces cov kwv cov tij lawv tsis kam na. Lawv tsis kam ces lawv txawm tias yog li ntawd ces tus hluas nkauj ntawd ces kho, cia xuas nyiaj kho xwb, tsis pub yuav. Nim no tsuas pub yuav tus nyab hlob xwb, tus hluas nkauj ntawd ces tsis pub yuav li no na. Ces kuv txawm tias ab, kav liam os, cia nws yuav tus nws nyiam tus nws xaiv, kuv ces yog ib tug maum dev xyob txhiaj xwb, ces kuv yuav mus os, kuv tsis nyob lawm os, kuv xyob xyob txhiaj li na, kuv yuav mus na, kuv yuav ntsia nkawd ua lub neej. Tab sis kuv hais rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij hais tias hnub twg yog kuv mus lawm, ces kuv yuav xa ua kom nws vaj tsev nqha nrig ntag os. Ces kuv txawm hais li no ces lawv cov kwv tij yeej ntshai thiab na. Lawv cov kwv tij yeej ntshai thiab ces lawv txawm tias lawv mam li hais lawv tus tub niam qhi kho tus hluas nkauj xwb tso tsis pub yuav no na. Tab sis lawv tus tub ces tsis kam kho tus hluas nkauj na, lawv tus tub ces nws yuav tus hluas nkauj na. Ces ob hmo ntawd ces lawv sib tham li ntawd tag ces lawv mus tsev ces kuv tus txiv ces pib dawj kuv lauj, ces pib hais kuv lauj, koj niam, koj txhob ua phem rau kuv nawb, koj cia kuv yuav tus niam yau no yom. Koj cia kuv yuav tus niam yau no los nrog peb nyob, es kuv mam khwv rau neb sawv daws noj, es kuv lav loo hais tias kuv ua hlub neb kom sib luag. Ces kuv yeej tsis kam li na, kuv tias yog koj yuav niam yau ces kuv tawm xwb, yog koj tsis yuav niam yau ces kuv nyob xwb. Ces kuv hais li no rau nws na. Ces nws tias thov los mas, txhaum tsis txhaum los kuv txhaum lawm ces nim no koj cia kuv mus yuav tus niam yau ntawd los kuv mam hlub neb ib yam nkaus. Ces kuv tsis kam li ntag, muaj peev xwm npaum twg los kuv yeej tsis kam li. Nws hais li cas los kuv yeej tsis kam li, kuv tias txawm ciaj thiab tuag los kuv yeej tsis pub koj yuav na, koj paub. Thaum kuv me me na koj tuaj ntxias kom kuv yuav koj na, kuv thiaj yuav koj na. Kuv los poob plaws rau nej tsev Hmoob no na, nej tsev Hmoob no twb tsis nyiam kuv na. Lawv twb muab wb faib, wb nyob wb thaum peb tag kis los na, kuv ntshai ntshai tsam koj lub niag ntsej muag no es koj ntshaw noj ntshaw hnav, koj ntshaw kom muaj nyiaj muaj txiaj li luag tej. Kuv rau siab khwv, koj puas paub tias kuv twb tsis tau so ib pliag los ib tsam. Me nyuam quaj los dai rawv, me nyuam nrog koj ua liaj ua teb, khwv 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 los laus li no, kuv phem tag no. Txawm yog kuv khwv kom koj lub neej zoo xwb, tab sis koj tsis pom kuv qhov zoo ne. Yog hais tias koj yuav niam yau hnub twg kuv lawm hnub ntawd xwb, kuv yuav tsis lam tias kuv yuav nrog koj nyob. Kuv tsis tshuav koj nuj koj nqi na mog. Kuv khwv tau li cas kuv yuav nqa kom tag na. Koj ces yog hais tias kuv khwv tau li cas kuv yuav nqa kom tag nawb mog. Thaum kuv los koj muab li cas kuv muab li ntawd rau koj xwb na. Kuv los nrog koj khwv laus li no kuv yuav nqa kom tag na. Ces kuv qhia li no rau koj xwb os, es kuv muab li no rau koj xav xwb. Koj xav hais tias thaum kuv los nrog koj nyob es koj muaj dab tsi, koj nrog leej twg nyob ces koj rov qab qhov ntawd na, thiab koj nqa koj li khoom npaum ntawd mus xwb na. Dua li yav tod ces tsis pub koj kov txog li os. Es kav tsij pw tsaug zog, koj tsis txhob hais lawm, koj hais los kuv yog ib tug neeg laus laus lawm, kuv lub siab no yuav tsis muag rau koj ntxiv lawm na. Yog hais tias kuv tseem hnub nyoog li 14 15 xyoo xwb mas koj hais kuv lub siab muag rau koj los mas, tab sis koj puas paub tias kuv lub hnub nyoog laus lawm? Nim no kuv yeej paub paub hais tias koj yuav hais li cas ntxias li cas kuv yeej tsis nim no khe lawm. Ces kav tsij pw tsaug zog tsis txhob xav ntau. Koj xav hais tias koj yuav koj tus niam yau es koj rov qab mus nrog koj niam koj txiv lawv nyob los koj mus na. Ho koj ho xav hais tias koj hlub peb cov niam tub es koj rov qab los nrog peb nyob los ua zoo li qub los tau kawg nyob ntawm koj txiav txim siab xwb. Ces kuv txawm hais li no rau kuv niag txiv na. Ces wb cia li nyias pw nyias ces kaj ntug tag kis ces nws txawm hais rau kuv tias, los koj niam, koj yeej tsis kam kuv yuav niam yau tiag tiag li ntag. Ces kuv tias tsis pub koj yuav tiag tiag li. Koj txawm yuav thiab ces koj yeej paub thiab koj yeej pom hais tias zoo li cas rau li cas xwb. Ces nws chim heev na, nws yeej chim kawg. Ces nws thiaj li, thaum ntawd mas nim no peb hauv peb lub niag zos hauv mas muaj ib co neeg uas lawv tuaj. Ces hauv peb lub niag zos ntawd mas peb pheej yuav tau ib co niag tshuaj tua fiab, lawv hu tias ces niag tshuaj tua fiab ib yam peb mus mus teb ces muaj muaj fiab ces peb nim no muab lom lom fiab na, ces lawv hu tshuaj tsw lwj no thiab nyuj lwj kas ces peb pheej muab coj mus tso nyuj yom. Ces nws cia li mus muab ib qho tshuaj ntawd coj los haus lauj. Ces nws hais tias nim no kuv tsis pub nws yuav niam yau ces cia nws tuag zoo dua. Cia nws tuag zoo dua nim no cia kuv nyob ua ntsuag. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, ab, kuv cav tsis tau hais tias kom koj tuag, kuv tsis pub koj yuav niam yau xwb. Koj yuav tuag los kav liam koj a. Ces nws txawm mus muab fwj niag tshuaj tsw lwj ntawd coj los hliv kiag tau ib hau. Kuv xav hais tias ntshe nws dag xwb no na. Kuv xav hais tias ntshe nws dag xwb no, nws cia li muab hau kiag nqos kiag lawm tiag. Ces kuv mus txeeb tsis laib, ces nws cia li muab hau na. Nws hau ib hau li ntawd ces o, thaum no ces nws hau tag ib qho li ntawd ces nws ha heev lauj. Ces peb muab nws txhaus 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 ces peb muab, kuv pom sai sai ntawd ces peb cia li muab nim no kua peeb nuam ua rau nws haus ces nws muab ntuav tag, ces nws kuj tsis ua li cas thiab. Ces thaum no ces cov kwv cov tij lawv kuj tuaj coob coob ces Cov kwv cov tij txawm hais li no rau kuv tias nyab, no yog nws yuav yuav los cia rau nws yuav na, zoo dua qhov cia nws tuag. Yog hais tias nws tuag kiag lawm, koj tej me tub me nyuam tau ua ntsoj ua ntsuag, koj tsis muaj lub neej zoo li no na. Koj yuav hla ib roog mus ua neej tom ntej los tsis muaj neeg hlub koj tej me tub me nyuam. Koj yuav coj mus los luag yog luag txiv tshiab xwb, luag yuav tsis hlub koj tej me tub me nyuam na. Es yog hais tias npaum li cas nws nyiam raug es nws ho yuav yuav los peb ua kwv ua tij peb mam li hais kom nws hlub neb sib npaug xwb, es koj cia nws yuav nawb mog. Ces txawm hais li no rau kuv, ces kuv quaj quaj ces kuv xav tias ab, ntshe yog li lawv ua niam ua txiv hais thiab. Yog hais tias cia nws tuag kiag lawm yus ua neej los tsis muaj nqis dab tsi, txawm yus yuav mus los yus tej me nyuam yuav tsis muaj neeg hlub. Ces kav liam puam chawj, yog nws yuav yuav los cia nws yuav, yus ces yus twb tag qhov zoo lawm. Kav liam puam chawj, nws yuav los cia nws yuav. Ces kuv chim chim ces kuv thiaj hais li no na. Ces kuv txawm hais li no, ces lawv thiaj li hais rau nws hais tias lawv twb hais kuv kam, kuv twb zoo siab rau nws yuav lawm, ces kom nws av tsij mus yuav. Ces txawm hais li no, ces kom nws mus yuav no ces nws tias ua li los ua li, yog yuav ces kom kuv cia li nrog nws mus thiab nrog nws mus lav nws tus niam yau. Ces kuv yeej tsis kam mus lav, kuv tias kuv tsis lav na. Koj muaj peev xwm koj yuav koj lav koj, kuv tsis lav. Kav tsij mus yuav, coj koj tej kwv tej tij nrog koj mus yuav. Ho kuv ces kuv tsis lav na, kuv yeej tsis lav leej twg os. Yuav los zoo ces sawv daws nyob xwb, tsis zoo ces nyias mus nyias xwb no na. Ces thaum no kuv tus txiv thiaj li mus yuav tau niam yau los na, thiaj mus yuav tau niam yau los. Ces lub sij hawm kuv tus txiv mus yuav tau niam yau los ces thaum los nyob thawj ob peb hnub ntawd ces kuv tus txiv thiab niam yau nkawd kuj hais lus rau yus thiab, nkawd kuj ua zoo rau yus kawg nkaus li thiab na. Tab sis los tau ob peb hnub tom qab uas twb ntev zuj zus, ces yus tus txiv ces yeej pib faib yus zuj zus, pw los tsis tshua nrog yus pw, ua dab tsi los tsis tshua noog yus lawm nawb, ces yus yeej tu siab kawg nkaus. Tab sis yus lam nyob lam ua dai yus tej me tub me nyuam, lam muab yus txoj sia dai rau me nyuam xwb na. Ces kuv hais rau nej ib tsoom viv ncaus Hmoob hais tias nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no txiv neej siab phem phem. Thaum lawv txom nyem ces lawv saib koj muaj nqis, koj los khwv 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 muaj nyiaj lawm ces luag saib yus zoo ib tug neeg tsis muaj nqis lawm, thiab luag saib yus zoo ib tug dev tsis txim txiaj dab tsi lawm. Es kuv txoj me neej neeg tsuas los xaus tso tseg txij li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias yog leej twg muaj lub neej zoo li kuv lub no, thov caw nej sawv daws los nrog kuv mloog txoj me neej neeg ntawm no. Ua tsaug uas nej tseem muaj lub sij hawm muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv txoj me neej neeg ntawm no thiab. Es kuv tsuas hais los tso tseg txij li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb tseem yuav sib ntsib rau tom ntej no. Es sawv daws nyob zoo, sib ntsib dua nawb.